Manipod basketball integritan iti boxing linapdan ni Hawaiian punch Bryan Villoria ni Omar Niño Romero iti 9th round tapno maritinir na ti WBO World Flyweight title. Naulaw ni Romero babaan iti right straight ni Villoria anang itunda iti panangisardengen ti referee iti boxing 2 minutes 9 seconds iti nabatbati pay iti daita around. Gapu iti daytoy pimaborken Villoria ti panagturpos ti trilogida na abakisunay di 2006 ken nagtablada iti rematch. Sublian